More than one mention on all the stations. Somebody went and added these all up. Thank you, Connor. So what's going on Hey, here? a quick You're in this commercial here. media business. Thank I'd like you. to know exactly More to this. how that comes about. I had a print. To, co właśnie widzieliście, to prawdziwy wycinek z wiadomości w Stanach Zjednoczonych z 2012 roku, gdzie jasno widać, że wycięli oni z programu teksańskiego kongresmena Rona Paula, a także byłego kandydata republikańskiego na wybory prezydenckie. Jak tylko ten zaczął mówić o tym, jak kłamią, dezinformują i manipulują informacjami media. Więc zapnijcie pasy i witajcie wszyscy w pierwszym odcinku Józek Odkrywa, którym dzisiaj zbadamy i przedyskutujemy, dlaczego nie pozwalają nam na to, żebyśmy dowiedzieli się prawdy. Na końcu tego filmu też się dowiecie, co się zdarza, jak nie mają oni innego wyboru niż pokazać nam prawdę, niezależnie od tego, jak bardzo by tego chciały. Lecimy. Kiedy po raz ostatnio oglądałeś telewizję? Albo może łączyłeś sobie radio jadąc do pracy? Szukałeś w internecie jakiejś informacji, a tam po stronie od razu wyleciło jakieś ogłoszenie, albo raczej reklama do pewnego portalu internetowego. Zakładam się, że kimkolwiek jesteś, w ciągu ostatnich 2 dni przynajmniej raz wpadłeś na jakieś wiadomości ze świata, albo w formie pisemnej, albo wizualnej. Więc, czy zapytałeś się, ile w tym, co oni właśnie tam powiedzieli, jest prawdy? Albo, czy jakaś prawda tam w ogóle jest? Może ją ukrywają, czego przykład było widać na początku. Dzisiejszy temat to właśnie to. Pokażę Wam konkretne metody, których używają media i do nich podobne mechanizmy do manipulacji i w jakie sposoby wpływają rażąco na wszystkich ich odbiorców. Co najważniejsze, dowiecie się, dlaczego dokładnie oni tak robią i jakie są ich motywy. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj, bo zajmie Ci to tylko z pół sekundy, a będzie to dla mnie ogromna motywacja do nagrywania filmów w przyszłości. Weźmy na przykład Fox News. Bardzo popularną sieć amerykańską, która znana jest właśnie z tego, że związana jest z konserwatywną partią republikańską. Właśnie z tego powodu bardzo rzadko albo raczej nigdy nie prowadzą wywiadów z żadnymi osobami innych poglądów politycznych. CNN z drugiej strony to demokraci, więc już wiecie dlaczego Donald Trump, prezydent amerykański, ma w interesie ciągle je oczerniać i szufladkować jako fake news, bo nie chce, żeby o nim coś powiedzieli, czego ludzie po prostu mają nie wiedzieć. Oczywiście, że Fox News nigdy by tego nie zrobił, więc jest to jego ulubioną siecią i podobno jedyną siecią w całej Ameryce Północnej z wiarygodnymi informacjami. Jakoś nie sądzę, że tak jest, ale no cóż, polityka. Zaczniemy więc od początku, zaczniemy od tego, dlaczego prezentują oni wszystkie informacje zawsze tylko w te sposoby, które jakoś perfekcyjnie korespondują z ich poglądami politycznymi i społecznymi. Jest to przecież publiczna tajemnica, że każdy medium realizuje właśnie program ideowy swojego właściciela, czyli w zależności od tego, kto siedzi przy stole w głównym biurze. Ale kopać głębiej dowiadujemy się, iż za każdym medium stoją politycy, a za politykami bardzo wpływowe organizacje międzynarodowe, więc rzec można, że prawdziwym pytaniem jest, czy jest coś, co można zrobić, żebyśmy sobie z tym poradzili. A teraz może pytacie się, co jeśli chodzi o youtuberzy albo blogi? Przecież to normalne, indywidualne osoby, więc przynajmniej oni powinni widzieć sytuację w sposób obiektywny. Nie za bardzo. Z wyjątkiem tych kompletnie niezrzeszonych, a takich jest naprawdę mało, większość ludzi ma przynajmniej jakąś afiliację, jakąś partię polityczną, z którą empatyzują. W skrócie, już mówiliśmy troszkę o tym, jak każdy człowiek inaczej percepuje otaczającą go rzeczywistość. Też było powiedziane, że mniej więcej wszyscy mamy przekrzywioną percepcję świata. Tu chodzi o to po prostu, że ludzki mózg nie jest w stanie rozumieć absolutnie wszystko, więc zazwyczaj upraszcza sobie rzeczy. Innymi słowy, chcą widzieć wszystko jako czarno-białe. Tego dowodem jest właśnie fakt, że wszystko, czym zajmujemy się jako ludzie, podzielone jest na dziesiątki albo raczej setki różnych specjalizacji albo dziedzin. Na przykład medycyna, mamy tam pediatrię, otorynolaryngologię, urologię, neurologię i setki innych. Funkcjonuje to tak, ponieważ jak już powiedziałem, ludzie ogólnie nie umią ogarnąć czym w całości, więc podzielą sobie wszystkie znajdujące się wokół nich rzeczy na mniejsze części, które zdecydowanie łatwiej jest opanować. Spróbujmy teraz z powodu skuteczniejszego wyjaśniania sklasyfikować media jako te mainstreamowe, które najczęściej oskarża się o nieinformowanie opinii publicznej, albo raczej jej kreację, i te niezależne, alternatywne media, które z drugiej strony oskarżone są bardzo często o publikowanie niesprawdzonych informacji, jakichś dziwnych teorii. Szczerze mówiąc, oba typy ciągle robią to samo. Sieją strach, sieją panikę, przerażenie, zaszczepiają w ludziach beznadziei, poczucia, że nic już nie da się zrobić, że wszystko jest już definitywne i finałowe. Szczególnie media niezależne ze wszystkimi swoimi historiami o nowym porządku świata. Podobno jest to jakiś tam tajny plan jeszcze bardziej tajnego stowarzyszenia Illuminatów, żeby stworzyć jakiś
globalny system totalitarny. Film specjalnie na temat Illuminatów zrobię w przyszłości i zbadamy tam wszystkie z nimi związane teorie, więc jeżeli interesuje się tym tematem, subskrybuj teraz, bo jestem pewien, że będziesz chciał usłyszeć, o co chodzi z nimi i kim są oni dokładnie. Tutaj wspomniane są tylko w kontekście zainteresowań mediów niezależnych. No ale wróćmy teraz do tematu. Właśnie dlatego, że nieprzerwanie wypełniają nam głowę tyloma rzeczami, które są po prostu nie do zrozumienia, czytelnik albo widz takich mediów bardzo często dostaje stanu rozpaczy i beznadziei, bo wierzy, że nic już nie da się zmienić, że nic już nie da się zrobić. Wierzę, że już powoli zaczynacie rozumieć, dlaczego patrzymy na świat w niewłaściwy sposób i kogo to jest wina, kto kreuje sposób naszego myślenia. No przynajmniej częściowo, bo są też inne czynniki, ale nie martwcie się, ten kanał dopiero zaczyna z pracą i mamy jeszcze sporo rzeczy do analizowania. Obiecuję, że w końcu odkryjemy całą prawdę i że twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. No musimy też być świadomi, że działania takie jak po prostu palenie świec zapachowych w kościołach wraz z innymi podobnymi zachowaniami od świata oderwanych adeptów duchowości, a szczególnie tych fundamentalistycznych, nie zmienią niczego ani w najmniejszym stopniu. Duchowość to całkiem skomplikowany i szeroki temat, więc więcej o tym w przyszłości, ale wspomnijmy przynajmniej, że wszystkie działania kierowane wiedzą kształtowaną przez te same media, o którym cały czas mówimy, najczęściej albo nie funkcjonują ani trochę, albo nie tak jak sobie myślimy. No właśnie bankierom, biznesmenom i politykom jest to wszystko na rękę, bo wtedy już nie interesujemy się ważnymi problemami społecznymi, których oni ciągle wykorzystują, tylko że martwimy się już o swoją przyszłość, oczernianą przez te same media. Wszyscy jesteśmy zgubieni. Serio? Nie sądzę. Przyznam się, że większość z nas już przyzwyczaiło się kompletnie do konstantnego oglądania telewizji. Ona zawsze tam gdzieś jest łączona, cały czas coś mówiąc, pokazując, ale musimy się zapytać, czy ona mówi nam prawdę. Albo raczej, ile prawdy w tym wszystkim jest, a ile dezinformacji, świadomego kłamstwa. Czy mają one jakiś sekretny plan, jakieś ukryte motywy? Przeciętny odbiorca pewnie by powiedział, że bynajmniej, ale ten sam odbiorca już dawno schował głowę w piasek. Większość otaczających nas zdarzeń ma właśnie taki charakter, że nie da się już na zdrowy rozum przetłumaczyć, bo one wymagają specjalistycznej i zaawansowanej wiedzy, której, bądźmy ze sobą szczerzy, nie wszyscy mamy. I właśnie dlatego tylko nieliczni mogą posiadać na ich temat własne zdanie, ale co z resztą? No reszta po prostu ma im wierzyć. Podobno już święty Augustyn powiedział, że są rzeczy, które trzeba uwierzyć, żeby je zrozumieć, ale są też takie, które trzeba zrozumieć, żeby w nie uwierzyć. Nie mogąc ani sprawdzić, ani zrozumieć wszystkich skomplikowanych wokół nas się dziejących wydarzeń i zjawisk, co nam pozostaje? Wydaje się, że nic innego jak wierzyć we własny rozsądek, ale właśnie on najczęściej podpowiada nam wiarę w to, w co wierzy większość i oto największy i jedyny problem. Zamknijcie teraz oczy i pomyślcie sobie trochę, czy nasze decyzje podejmowane są przez nas, albo może przez wiedzę i wyobrażenie, które wydają się nasze, ale są przecież kształtowane przez media. Widzicie? Nareszcie pierwsze elementy układanki zaczynają wchodzić na swoje miejsce. Osiągnąć kompletną samoświadomość możliwe jest tylko w prawdzie. Cóż, nawet w Biblii czytamy coś takiego jak poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Podobno sam Jezus tak powiedział, więc dlaczego my, ludzie, zrezygnowaliśmy tak łatwo z szukania jej? Dlaczego akceptujemy z otwartymi rękami wszystko, co mówią do nas ludzie, których nigdy osobiście nie poznaliśmy? Jakiś tam gość z mikrofonem w ręce powiedział, że świat się kończy. O, to musi być tak, to musi być prawda. Wolność wszystkich naszych decyzji uzależniona jest właśnie od stania w tej prawdzie ostatecznej. Także mogą one być wolne i prawdziwe tylko, gdy podejmujemy je na podstawie prawdziwych informacji. Więc nasuwa się pytanie, gdzie zacząć szukać takich informacji? W jakim kierunku mamy zacząć chodzić, by je dostrzec? Wiadomo, że minęły już czasy propagandy bezpośredniej. Nie, no dzisiaj, w dzisiejszych czasach jest ona całkiem wysublimowana. Mówią bardzo często do nas, jakbyśmy byli dziećmi, ale po co? No wygląda na to, że odpowiedź na to pytanie jest całkiem prosta. Im bardziej chcą zamglić pewny komunikat, tym bardziej infantylizują dany temat. No i to ma sens, bo wiedzą bardzo dobrze, że jak będą mówili o jakimś temacie w prosty sposób, to większość odbiorców pod wpływem sugestii podprogowej odpowie albo zareaguje bezkrytycznie. Krytyka. Właśnie to, czego nie chcą, żebyśmy mieli. Całą swoją moc media biorą właśnie z tego faktu, bo są tego świadome, podczas gdy ludzie niestety jeszcze nie są. Po prostu liczą na to, że nie umiemy rozróżniać prawdy od kłamstwa, obietnic od możliwości. Liczą na to, że każdy odbiorca jest już tak głęboko przywiązany do ciągle narzucanych mu kłamstw, iż stają się one dla niego rzeczywistością. Co więcej, zaczyna sam je bronić. Prawdę w każdej jej formie odrzuca, nawet gdy ona świadomie do niego przychodzi. Po prostu nie chce dopuszczać jej istnienia, bo wierzy, że tego robić nie powinien. Bardzo często używają media powoływania się na opinię publiczną, a czymże jest ta opinia publiczna, jak nie opinią tych samych mediów?
Oni przecież liczą na nieznajomość prawdziwych faktów przez odbiorców, bo istnieje taki socjotechniczny i psychotechniczny mechanizm, z którego tak bardzo chętnie lubią korzystać. Jest to mechanizm wiary. Skoro tak wielu mówi to samo, to musi być to prawda. Też bardzo lubią ukryć przed ludźmi jakiegoś faktu albo przemycić całe prawdę, bo nie zgadza się ona po prostu z tym, w co chcą, żebyśmy uwierzyli. Niestety tego przykładu mamy przed sobą codziennie. Za każdym razem, gdy ktoś kogoś zamordował, ojej, jaki to psychopata, niech płonie w piekle skurwysyn, nikt nigdy nie zaczekał, by się zastanowić, czy może on to zrobił z jakimś dobrym powodem, może miał bardzo, bardzo dobry powód na to, może był ciągle i potwornie molestowany przez kogoś, przez matkę, przez ojca, przez kogokolwiek, no ja nie wiem. To znaczy, tyle rzeczy mogło się zdarzyć w przeszłości, ale o tym ani słowa. No ja nie mówię, że za każdym razem tak jest, tylko że musimy kopać głębiej. Nigdy nie bądźmy zadowoleni tylko z tego, co oni nam mówią. Zdarza się czasami też tak, że media po prostu nie mogą pominąć jakiejś informacji, niezależnie od tego, jak bardzo by tego chciały, po prostu bo jest ona tak ważna, że nie można tego zrobić bez posądzenia o stronniczość. Więc robią tak, że upubliczniają je, tylko że w lekceważący sposób, żeby zostały uznane za niewarte większej uwagi. Zrobią na ten temat jakiś krótki reportaż, ale szybko lecą dalej. Nie wspominają już o tym ani raz, podczas gdy całą swoją uwagę zwracają na inne tematy, takie, które nim się podobają. No i dobiegliśmy tym powoli do końca dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że nie zapomnicie tego, czego dzisiaj się nauczyliście, ponieważ stanowi to nasz pierwszy krok w kierunku kompletnej samoświadomości i otwierania oczu. Sporo rzeczy jest jeszcze przed nami, każda z nich nawet bardziej interesująca od tej poprzedniej. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żebyście zawsze byli na bieżąco z nowymi filmami. Napiszcie w komentarzach, czy mieliście kiedyś tak, że wydawało mi się podejrzanie coś, co widzieliście na wiadomościach, ale po prostu postanowiliście pominąć to poczucie, ponieważ wierzyliście, że to musi być prawda. No i jak już powiedziałem w pierwszym filmie, jak macie fajne pomysły na tematy, które też Was interesują, które chcielibyście, żebym zbadał, które chcielibyście, żebym poruszał, to dawajcie, piszcie śmiało i proszę bardzo udostępnijcie ten film, bo im więcej ludzi dowie się prawdy, tym większą motywację ja będę miał, by nagrywać filmy w przyszłości. Dziękuję bardzo za oglądanie, miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się dobrze i do następnego razu.